a mimatte sung uah naupang kum 14, 15, 16, 17 na tam mahmah uh e maw, kum cing nai lo naupang na tam mahmah na, hih pen ei sei mah, ei sei thu hiam, ei sei mah ding hiam? A mun note tungah bang khialhna nei hiam? Inn phualzang panah Zoland deih lo teng kaitha mang ding, man mang ding cih kammal in bang ciang a huah i huamsak diam? လူမျိုးတုံး သတ်ဖြတ်မှု, တစ်ရွာလုံး သတ်ဖြတ်မှု, တစ်ရွာလုံး i khuabupa hon beisak nuam zah donginah i la diam, ahih kei leh online huih thau maimai inah i la diam? PDF Zoland ten zong tua a matte uh pen khuanu khuapa ten, ahih kei leh a nu le pa ten khumpiu chet om lo, ahih kei leh amau i lungsim khensatna om lo a, a tina dama a kaih leh pen khial ding hi ve maw. Tua cianga khah kik mai leh hoih sang kei bang maw. Leitung bupi a om Zomi a kuamah khempeuh Lemsak Lalbai KJ YouTube channel panin a thakin ah hong muak kik leuleu ing ei. Tuni kei tawh i etkhop dih video le i ngaih dih thu ahih leh, tulaitak PDF Zoland in i Zogam, i Khamtung gam le ei Zomi sungah khangno pawlkhat kum cing tawh a cing nai lo tawh zawhthawh thu a a matna uh tawh kisai hi inah, a masa inah i et dih le i ngaih dih inah, zan ni a kong tensa video a en khinten thei kha vak hang inah, a tomin hong gen pak leng, PDF Zoland tenah Laitui khua ah khangno pawlkhat zawhthawh thu tawh a va mat uh cianga, khuasung nu le pate, khuanu khuapa tenah a mimatte uh a khah kik theih nading uh a ngetna le lungphona nei inah, a khuasung uah mipi om teng kikaikhawm inah lungphona nei. Tua a lungphona uh video khawng zong Facebook kiten ngeingai, ci-in YouTube khawng zong kiten ngeingai inah, tua tungtawna PDF Zoland lam paninah supporter khat inah hih Laitui khuate pen PDF Zoland hong panpih lo teng maw, a khuazang bup inah kaihkhak dih hi, matgaih dih hi cih dan khawng kam a pauna zan ni a video sungah om inah, a en nai lo tenah tua na en leu cin tuni i video et dih tel sansan dih maw. Hi inah zan ni a kong tensa video na en leu cin thei dih inah, tunah hih lai-ah i muh sanggampa maw, Laitui khuami khat hi inah, tua PDF Zoland supporter Doctor Tungpu i genna tungtawna ei mawk om dih hiam maw? Hih bang kammal hong pau pen ei Laitui khuate mawk om dih hiam? Ci-a ama i speak out na ci mai ni maw? Tua a genna le khuanu khuapate tungah thapiakna video tomno en masa photphot ni maw? Hello, hun tomtom a om Laitui tate a damkim tek dinah hun lamen ing. Amah a i zaksa mah banginah Zoland, PDF Zoland te supporter ahi Tungpu a Doctor Pau i Laituite hon tona, hon simmawhna, hon neuhmuhna, i gam i lei panah, i khua i tui panah, i inn phualzang paninah kaitha mang ding cih zah donga kampauna tawh kisai inah kei lungsim ngaihpuak dan tawmkhat hon kum nuam ing. Hih ci mawk koih lai ding hiam? Ahih thei banginah i kipan diam? Hun tomtom paninah i inn phualzang panah Zoland deih lo teng kaitha mang ding, man mang ding cih kammal in bang ciang a huah i huamsak diam? လူမျိုးတုံး သတ်ဖြတ်မှု, တစ်ရွာလုံး သတ်ဖြတ်မှု, တစ်ရွာလုံး i khuabupa hon beisak nuam zah donginah i la diam, ahih kei leh online huih thau maimai inah i la diam? A sau hi lo inah leitung bup mun tomtom a om Laitui tate Zoom meeting nei inah kikum inah, ama i kammal tawh kisai inah ei lak dan kikum inah i gel ding kei bangin thupi sa ing. Bang hiam cih leh mimal khat hon ci hi leh zong phamawh kisa lo, innkuan khat hon ci leh zong phamawh sa lo. Ahi zongin ah Laituite, Laitui khua pan ah manmang ding, hemkhia ding, kaikhia ding cih a kammal tawh kizui in ah bangci lak ding hiam? Ei omna mun tek panin ah zum lam a siamte in zum lam, lai lam a siamte in lai lam, sum le pai tawh a mapang theite in sum le pai tawh mapang in ah thu khatpeuh i vaihawm ding kisam sa hi. Tua no na ngaihsutnate uh khatvei zing khat ah kikum khawm in ah, mapang tek ning cih a thakin ah kizawn pha hang hi. Ok. Hih pen den a i gen mah bangin ah PDF Zoland supporter Doctor Tungpu thugenna tungtawn ah maw, amah i kammal zatte koici bawl ding hiam maw? Kammal zong pen a thupi mahmah hi mawk ai cia maw? Laitui khuami, khuasung, khuanu khuapa pawlkhat in bel na sa mahmah cih pen kilang maw? Hih lai-ah a thu hong gen pan zong na a sa mahmah hi in ah, koih khong ding hiam a ci nuam pian hi maw? Hi in ah Laitui khuasung ahi zongin ah, gam sung gam pua om ci nei, gamdang a omte ahi zongin ah hih thu tawh kisai amah hong koici hih ding cih pen lunglut huai mahmah sa ing maw? Hi in ah gam le nam vei tektek hi in ah i kitot dante pen khauh thei pian. A hiang la a khauh lo din ngaihsun leng hih pen Facebook ah ciah maimai hi e kici thei maw? Hi in ah hih pen khat le khat zong i sandan kibang lo din ah, hih video hong en kha khempeuh in zong i sandan kibang lo ding ci in ah, hih dan kammal zat pen hoih lo bel hoih lo ci ni maw? A hiang in ah online tunga kicih maimai lel hi, a sawt lo a bei, a maimang lel ding hi a ci ziau zong om ding maw? Hi in ah no i ngaihsutna tek zong comment panin ah hong gelh hamtang vo, tua ken zong thei nuam ing ei maw? Hi in ah a zom ah Buan khua PDF Zoland te mah in ah khangno pawlkhat maw, a mat lai un ah, a mat lai un hi kei in ah, a matna thu uh ci ni, khangno naupangte khawng a matna uh Buan khua khangno khat in ah a genna video ngaito leuleu ni maw? 29 March kha 2026 tuni ka pianna khua Buan khua, ka khua uah PDF Zoland te hong paisuk in ah, mimal pawlkhat hong matsak maw, khangno pawlkhat. Khangno pawlkhat matnate uh pen wifi fual le sihmun fual ah, wifi sim a pai khangnote pawlkhat le sihmun a pai, a nu a pa a pi a pu kianga pai sihmun ah tua khangno pawlkhat hong matsak uh maw? Tulaitak ko khua deka dahna, kahna, lunglen khuangaihna tawh ka om laitak uh khavei nia khat in hong sihsan in ah tuni a kingui maw? Tuni kingui zo lian cih leh kingui ma khat in hong si kik leuleu misi nih ka neih laitak uh hi in ah, tua teng tawh ka om kawmkal uah PDF te hong paina mimal khangno honpi khat 30 kim bang hong matsak uh maw? In hih pen ei sei mah ding hiam? 30 tawm lo ei ve maw? Ei ci sei mah ding hiam? Hong matsak a mi mat uh, a mi matte sung uah naupang kum 14, 15, 16, 17 na tam mahmah uh e maw, kum cing nai lo naupang na tam mahmah na, hih pen ei sei mah, ei sei thu hiam, ei sei mah ding hiam? Cih a mun bang khelhna bang mawhna nei hiam? A mun note tungah bang khelhna nei hiam? Vaksuk vaktohna pan a kiman hi long kisang siam thei lai, kingaihsun thei lai. Hih inn sung a tu, wifi tute zong inn sung a tu, sihmun paite zong sihmun fual a um hin. Ngam sung ngam pua vak pek a, vakna lam kawmkal pan kiman cih lo hi. Inn sung tek mah pan, inn sang lei pan kikaihsuah cih pen hih pen ei sei mah ding hiam? Ngaihsut huai ka sa hi. Ok. Hi leuleu ciangin ah Buan khuami maw, Buan khua khangno a va mat uh ciangin ah lungkim lohna ci ni maw, lungkim lohna Buan khua khangno, Buan khuami khangno khat hi in ah 30 kim, 29 ci maw, a details a gente in ah 29 pen tawm lo maw, tua pen a genna 15, 16, 17 a kum maw, kum 15, 16, 17, 18 cing nai lo bang zong om tuak ahih cianga, hih pen amah zong na sa maw, en zong na sakpih hang maw, bangbang ahi zongin ah hih zawhthawh thu tawh gamtat limlim pen a hoih lo le mipi limlim in zong i thuak lah tek hi in ah a baih lo dingpi khat hi maw. Hi in ah a banah hih PDF Zoland te in ah khangno a matna uh tawh kisai maw, zawhthawh thu tawh a matna uh tawh kisai in ah PDF Zoland supporter khat in hoih a sak lohna a genna a ban in ah ngaito leuleu ni. Tawlanyi khat cih pen mipite i lunggulhna, mipite i support om kei le pen tun a beibei ding hi tai maw. En pen PDF Zoland ten ah, kum 18 a cing khinsa peuhmah pen kum 3 sung, tua pen a mo simuthan ding ci a mo a tangko khiat zawh tak ciang a, hih Laitui khua ah khangno 10 man maw. Khangno 10 man in ah, hih pen amau i, tun lai bel khangno 12 hi lai, hi lai maw. In khangno 12, Laitui khua pan a 12, Cemmuizawl pan a, mi i, yuata thum ci maw. In tua pen PDF Zoland ten man in a man tak ciang a, tua lai a mipite zong lungkim lo, mipite zong lungkim lo in ah san a kipiak ngeingai dan hi tua. San a kipiak ngeingai. In tua ciang a, PDF Zoland ten ah, Laitui khua pan a, galkap ding a mat uh 12 a man lang tuk in ah nong khah nading ci in ah khang, hi lai tua lai a Laitui khua a khuanu khuapa 600 bang in ah san a pia uh hi ci maw. Ahi pen Chin World te, Chin World Media te i suahsakna pan a kong gen sawm hi in ah, PDF Zoland ten a mo den a suahsak, a lai a thupian chet a bel, tua dan tua dan na khat ding in ah, kong zon uh hi, bang bang mai ta leh ngah lut un ci a na khat ei a ngai dan a, Chin World te media suahsak dan a bel bel man a, amau i lunggulhna om lopi a a na kaih dan khat in ah suaksak in tua dan a ahih leh bel, SAC te mah tawh den ciang kibang ding maw. In hih pen a deihhuai het lo thu. Nung nipi in zong ka gensa hi in ah hih pen CNA, CNF ten zong, tua dan mah a mo tangko khia in ah, simung patham a nei a ci in ah, Khalkha mi 30, 40 bang man in pawlkhat bang bel teng 100 le teng 200 cih bang a kitansak cih dan hi in ah. CNA, CNF te nang bawl lo tak tun, tun PDF Zoland te nang bawl leuleu cih dan hi in ah. Tua tak ciang a CDF Matupi ten bawl leuleu cih dan hi in. Khangnote pen amah, a mo i, a tawlai i seidat tawh ong lut a maw, ong lut a, a mo i, lunggulhna tawh ong lut pen a hoih sem hi maw, ahi zongin ah tua bangin ah a ut lopi khawng i kaih leh pen, hih pen, zawhthawhna tawh, galkap a kikai mah tawh kibang nen SAC te nidang a i deih loh penpen a i ot ot ci nen ah. Tun hih CNA te khawng, PDF Zoland te khawng in ah tua dan ang bawl hi leh kilawm mawk in. Tua ciang hih pen a deihhuai het lo, i Zogam maw. A deihhuai het lo. Tua ciang i news gen kawm a i gen hi in ah. PDF Zoland ten zong tua, a matte uh pen, khuanu khuapa ten, ahih kei leh a nu a pa ten, khumpi uh ciat om lo a, ahih kei leh a mo i lungsim khensatna om lo a, a tina dam a a kaih leh pen khial ding hi ve maw. Tua ciang a, khah kik mai leh hoih sang kei bang maw. In hih bel kei personal a ka gen hi in ah. Tua ciang a beisa hun a SAC ten a hih bang a zawhthawhna tawh galkap khon khon in kideih het lo maw. Tun ei sung a hih bang a thupiang khawng om pen deihhuai lo. Tua ciang a hih pen mailam a hih loh ding thupi. Zong a hih ten a i khawl ding thupi hih pen maw. En bang hiam cih leh sau hi in a hih leng pen. Tawlai hi khat cih pen mipite i lunggulhna, mipite i support om kei leh pen tun a beibei ding hi tai maw. En, gualzawhna ngah cih thadah sawtna ciang bei ding. En mipite na thaukhan mu in kei leh bei ding ahi ve. Tun NUG zong en ve uh maw. NUG zong tun, zawm mahmah ta ci ni maw. En hih Bunaga te vai tawh kisai a pen takhial uh in ah. A mo pen Bunaga pen tua ci tua ci, tua maning mu culun le ba ne khawng a cih sawm ve zong a. A man le man lo bel thei khang in ah. A mo i susui chet i pung in ah. Ahi zong a pen a mo um ci in ah. A va mat sawm uh tak ciang a. Bunaga zong a cihna ding thei nawn lo in ah, NUG te kiangah ka ki-ap sang cia, SAC te kiangah ki-ap ahi ta ve. Tua ciang NUG te zong pen tua khong pan hong takhial in, tua ciang a hih Mahamit Tapang Su, Spring Revolution Alliance pan a makaite hun pi khan man to. Ciang Bunaga i a kisai lo bunaga i sanggamnu cihte khong man to in ah, SAC te mah tawh tat dan hong kibang to ahih ciangin NUG zong pen tun mipite i thaukhan maw, hih lai-a ko i DC Kim a zong nidang a NUG cia awng hong te pawlkhat in zong thaukhan nawn lo maw. Tua dan a sin pen damdam hong tung ding, tua ciangin thau tawh kipawlna mipi i cih hanga, a mipite hanga kiding hi in ah. Tua ciangin a mipite i support om nawn kei leh pen tawlanyi zong pen baih nawn vet lo ding maw. In hong kiam tektek ding, tua ciangin thau tawh kipawlna te in ah mipite deih lo i tatkhak ding maw. Tua pen a lauhuai penpen hi cih tua khat gen nuam ing ei. Ok. Video pen hih teng hi in ah, hih a tawpna hong gen lian teng maw. Zan ni a video a zong kong gensa hi in ah, mipi om kei leh thautawite pen a man lian e maw. Mipi vang tawh a ding siang gen leng, mipite in ah gamdang khawng a sum thalawhte in ah fund zong in ah, panpu panpih, sum le pai tawh panpih maw, a thatang tawh kingah lo ahih ciangin sum le pai tawh panpih in ah, sum khak zel in amau tua teng nek le dawn a kipan galvan leina na zang hi in ah, a tua pen a thautawite in ah mipite deih dan a hong gamtat a, hong kampau kei vua le bel mipi pen lungkia thei, lungneu thei maw. Tua pen hi leh a gen mah banga, a gen sang gen kik ka hiang, ken zong tua mah hi maw, ka ngaihsut pen, ka ngaihsut uh kibang in ah a man mahmah hi maw. Tua khit ciangin ah kei ngaihsutna khat le kei lunggulhna khat le kei muh zia khat le kei muhna khat ci deuhdeuh pak ni. Hi in ah tu laitak pen kidai mahmah ta hi ve, kidai cih ciang a gal a dai hi lo in ah, tua lai hi seihdat hih lehdo ding cih lungsim pen a puat tam lo nawn lo. A kipuak liliaite khang nidang za khauh nawn lo maw. I lungsim le i ngaihsutnate, i sisante hat nawn lo suak ve. Tua lai hi seihdat Kawlpau in ci leng maw. Hih pen Kawlte lakah kithei phadeuh. Ei Zogam tung, Zogam sunga Zomite ahih kei leh Zogam sunga thautawite bel thei nai khang in ah, Kawlte bang phadeuh pen nidang bang pen nitak sim banga Tedim dong hi, Tedim dong na lengah dalkuang khawng kisa din nitak sim a sandah kipiah, sandah piah sung teng maw. Tak ciangah thau hong kizat khit ciang zong mipite in pen hih theih zat thautawite pen it cih taka it, pakta cih taka pakta. Tunai nai lam ciang Kawl ngian i cih maw, tua hi lian in ah Yangon khawngah galkapte le palikte tawh kitheih sawm ziauzaw ta e. Sipuai tamate bang maw, businessman te a diakdiak a hih nasem, na lianpipi semte bang pen hih tawh kithei ziau leng, kiho thei ziau leng cih lungsim nei ziau in ah, amau na kithei khinkhian ziau in ah, a nasep uh lemto mang in ah hauto bang. Pawlkhatte leuleu ciangah tua lai hi, tua lai hi ci in ah a min pua in ah sum dongdong in ah tua pen nek kuat sa kuat maw, a nek theih nading uh a zongzong. Kawlte pen tua dan tam lua hi ve. Ei mi sungah zong pen tua dan tam mahmah hi ve. Kawlte sungah tamsan, nidang pek a Kawlte a na lu le khin lua hi ciangah Kawlte in bel koi lai pan sum ngah thei ding cih pen hei ziahziah maw. A vek vua bel a ci khang in ah hih dan a businessman te maw, tuate in ah galkap bute khawng tawh kithei ziau, palik bute khawng tawh kithei ziau. A mun khempeuh ah hih Min Aung Hlaing te i thuneihna mah na om veve ci ni maw. Gentehna bangin ah Yangon bang ahih leh Yekwet Yong, Yekwet Yong ah pen kumpi nasem mang suak e maw, galkap kumpi nasem mah. Ahih ciangah tuate pen huat mang thei om lo e maw. A thautawite i huat hang tua dan a a zum nasemte pen huat mang thei om lo. Bang hiam cih leh amau om kei leh mipite in i hih theih lohna tam lua e. Gentehna bangin ah Yangon bangah a omte in thei ngei dei ve. Yangon tunsuk ciangah khualzin dih ahi zong amau law khat na nei khin ahih ciangah inn khat ah tua zah tua zah ta om dih, tangval tua zah zah om thei lo dih maw. Tangval tengteng mi nga tung ciam thei lo cih dan a law khat nei in ah tua pen ehsai in maw, ehsai in sit thapai in ah tuate a kipan pen kithei kei leng amau ong khauh hih nuam pian pai maw. A hiang a kithei khin sai ciang, aw, no pen tua zah tua zah maw ci kithei amau va kileh kik ziau in ah a theih ngei loh mi khawng mu lian leh Dawm vet tuan lo e maw amau zong. Cih dan ahih cianga khangno ahi zong hih a kuakua ahi zong bel, amau zong bel a lau veve maw. Ahi hanga amau zaneihna nuai a kiom lai veve cianga ahi ciang khat a kiho theih kul hamtang e. Tua hi na ka gen nop bulpi ah tua dan a Kawlte sung khawng zong tua lai a ci uh hang vua galkap bute, palik bute, yetkuat hausate maw, khuasung hausate, khuasung cih ciangin ah hih veng hausate ci ni, myuh sung bang ahih leh, myuh sung bang ahih leh veng hausate, Yangon bang ahih leh yetkuat yong om tak ciangin ah ya eng gong cih dan a om toto lai ciang maw, inn za uk cih dan khawng om toto lai na, tua veng, tua veng a uk cih khawng om siset ai cia. Tuate khawng tawh i kitheih kei a, i kimaingap mel kei le pen ei a dia hapsatna tampi tak om maw. Ci hi na, tua i cianga tua lai hi seidat pen nei dih na ahi hanga a val lua i neih loh dih thupi maw. Hih lai gen mah banga a tawlante bel thupi na, a tawlante mahmah in zong mipite i lunggulh hong sepzawh dih uh thupi maw. A thapiate na, tha piapia in ah amau bangbang sem zo kei le pen a mawkna hi deih cianga, cih dan hi na, dena gen, Bunaga, Bunagate khawng zong NUG in ah do gawp e maw, do gawp in ah kikapkap mai uh e. Bunaga zong pen aman galkap honpi khat a nei ahi ve. Galkap honpi khat a nei hi na, tua teng tawh kidodo kikapkap in a SAC kap vet lo uh ahih cianga NUG te zong, tua hanga NUG te zong a break tat ci mai ni maw, a mi nei nawn lo ta. Galsim dih a kipan maw, galsim dih cih ciang bel NUG ten bel amau hih letnetkai thautawi kipawlna pawlkhat siyong, gawm khawm a maw, amau ko sung ang kipawl un mate, ko khut nuai ang um cia a sap te uh hi na. Tua nuai ah amau i khut nuai ah om lo zong tampi tak om maw, tua lai in a sem. Cih dan khawng hi me, hi nia nuai cianga Kawlgam zong pen telhak mahmah e maw. Bunaga i le bang tak cianga Ku Zuai te khawng zong amau zong bu dana om ina amau galkap, a khut nuai va galkap hon khat nei cih dan e. A munmun a phualphual a tua dan om. Ahi hanga Bunaga leuleu ciang banga nidang bang pen amah live luan ina Min Aung Hlaing galkapte do dih cia tha pe ngakngak thapa hi na. Nung deuh a NUG ten deihtaka a do uh cianga, a kap uh cianga nasa maw, ahih kei leh NUG khut nuai ah om nuam lo maw, thei lo. Galkapte na helicopter tawh la ziau ci dan khawng maw. Thupiang tuamtuam om e maw Kawlgam ah. Tua hi cianga ei Kawlgam khuahun zong pen mailam hun ang koici pian dih cih bel genkholh theihna zong bel tam kei na hiang. Hihte ta thapaih dih zong hi sa nawn lo kei bang maw, bang hiam cih leh khangno tampi tak nuntakna zong bei khin maw. Tun kum 5 sung, kum 6 sung bang a lut hi ta ih cianga haksatna tampi tak om e maw. Mipite mahmah zong kithuak cih dan hi na, zawh dih leh lah vik suk vit, zawh kei dih leh lah them cilik khiam hiathiat cih dan khawng hi leh zong mipite a dih na a hoih zaw tam cih khawng kei bang ka ngaihsutna hi na, ngaihsutna tampi tak om kawikawi maw hi na, a kuamah khempeuh ngaihsutna khat tek tawh kiom hi na, bangbang hi leh ei ngaihsutna zong mi ngaihsutna tawh na kibang lo thei. Tua hi ciangin ah a hoih thei pen mah i ngaihsut dih thupi hi cih zong gen nuam ing in ah, ka gen nop zong tam in ah, tuni video hi ciang ci-in in ah, a tawp dong etsak a kuamah khempeuhte tungah lungdam. Mailam hun ah video thak tawh kimu to leuleu ni le, lungdam ei.